クライパート監督の、会見を始めさせていただきます。Thank you very much for waiting. We're now starting the post-match press conference for the head coach of Indonesian national team, Mr. Kraifeld. はじめに監督が一言、試合について振り返っていただきます。Would you please look back to this match and make a comment on that? Yes, of course. I think the first few minutes we were okay. But yeah, this team, I said it also yesterday, has a lot of qualities. And this is World Cup level, absolutely, individually and collectively. A great team. Yeah, what else could I say? I'm very disappointed, of course, with the result. Also for the country, Indonesia, it's a deception, of course. But we need to learn from this situation. I think this is a very important learning moment, individually, as a coach, but also as a team. We need to learn from this situation. And what else can I say? I think that they deserve to win. We were unfortunate that the score isn't higher. But again, we have respect for Japan. A lot of qualities, automatisms. We started Japan very good, but individually they have a lot of quality, and as a team as well, they dominated the game, and that's the honest thing. Everybody saw the game, and we need to respect that, and we need to learn from this, and that's the most important thing. In October, the matches are already waiting. So we need to plan and take this defeat to the next match and learn from it and come better out of this situation. はい、まずキックオフの後の最初の数分間は良かったんですが、昨日も言ったように日本代表というのは非常に質が高いチームです。本当にワールドカップレベルのチームだということを実感しました。それは個人レベルでも、そしてチームの集合体としてのレベルでもです。もう本当に偉大なチームだと思いました。特にそれ以外何も言うことはないようにも思います。結果についてはとても残念です。インドネシアの人たちを裏切ってしまったとも思っています。ただやはりこういう経験から学ぶ必要があります。学ぶというのは自分自身コーチとして学ぶということ、それからチームとしても学ぶということです。こういう状況が起きたらやはり学習するしかありません。日本は勝つにふさわしいチームでした。私たちの方で得点をすることができなくて残念です。でもやはりこの結果については真摯に受け止めて、そして日本のチームをリスペクトする、それが大事だと思います。本当に最初はまだ良かったんですけれども、本当に質の高いチームに試合を支配されたというのが正直な気持ちです。それは皆さんも目撃した通りです。やはり学ぶということ、そして10月に試合が待ってますので、その試合に対してしっかりと計画をして今回の経験を生かすことが極めて大事だと思います。ではご質問をお受けしたいと思います。ご質問の方は挙手にてお知らせいただくようにお願いいたします。Thank you very much. You have a question? Please go ahead and wait on the microphone. 最前列の方でお願いします。Good evening, Coach. Coach, any comments about the fourth round and how you see about that round and the participants in the fourth round? And would you give us the update about the Jakob Sayur, because he bring by the medicine to go out the stadium, also Kevin Dix? Yes. Yes, that was very unfortunate, and also that's not an excuse, but it's unfortunate that those players had an injury and that I had to change. I didn't expect this, but this is also a thing that's football. That unexpected changes you need to calculate, and unfortunately this evening it happened. The fourth round, like I said, we need to learn from this big defeat. We're very disappointed, of course, but we have to be prepared for the next the fourth round, and that's for me now the most important thing is to look back post match, learn from it, and look forward to the fourth round, who is our next opponent. Well, of course, every participant in the fourth round is very strong.
And yeah, you know, you have Oman, you have Palestine, you know, you have a lot of big countries who want to go to the World Cup like us. So it will be very interesting what teams, what the countries we have in the fourth round. はい、次のプレーオフ、つまり、ワールドカップの予選としては4回戦になるわけですけれども、それについての印象と、それから対戦相手の可能性がある国についてどう思いますか。それからヤコブ・サイリがすねを怪我してましたけれども、ふくらはぎを怪我してましたけれども、状態を教えてください。はい、まず怪我については非常に残念です。プレイヤーが試合をするとどうしても何人かの選手が怪我をしてしまうということがありえますけれども、でもそこまで大きな怪我ではないですので、今後はそういう怪我がなければ良いと思っています。次回のプレーオフなんですけれども、プレーオフについてはもうどの進出国もやはり次のステージに進みたいという強い意志を持ってますし、みんな強いですし、例えばオマーンなども強敵だと思ってますので、今回の学びを生かして、そして非常に興味深い相手も揃ってますので、しっかりとした試合をしたいと思います。そしたら初めに下手奥の立っている男性でお願いします。Halo, Patrick, Haris from Indonesia. This is the biggest loss in this qualification, and you just said many times that you need to learn from these mistakes for the round 4. My question is, what have you learned from this loss? And my second question is, many people, Indonesian people ask, in October, where are we gonna play? Do you have already information whether we're gonna play in Qatar or Saudi or where? Thank you. Not yet. We don't know yet what's or Saudi or Qatar. What I learned from this defeat is that we have to respect the qualities of the opponent. We studied Japan very good, but if a country has such fantastic players who play in a high level in their own country, in the different countries, yeah, that's the way it is. You know, we tried our best, but it wasn't enough. And it was the quality of the players that Japan has in his team, in their team. And you know, we can talk long stories about it, but that's the fact that Japan was a size too big for us this evening, and we have to admit this and carry on. はい、まず今回のこの試合というのは、この予選のシリーズの中でも最大の失点をしてしまったという、一番大きな負けだったと思います。監督は常に学ばなければいけないというふうにおっしゃいますけれども、何を学んで、そしてどのようにプレーオフに生かしたいですか。2つ目の質問ですけれども、10月のプレーオフは、場所は決まってますか。会場はカタールになるかサウジアラビアになるか、もうご存知ですか。まず2つ目の質問からの答えで、分かりません。カタールになるかサウジアラビアになるか、会場については分かりません。それから1つ目の質問の何を学んだかですが、やはり相手の質が高いということはしっかりとリスペクトしていく必要があるわけです。日本は非常に良いチームでした。やはりこれだけ素晴らしい選手が揃っていて、質が高く、そして各国でプレーをしています。そういう中で自分たちはベストを尽くしたけれども、十分ではありませんでした。プレーヤーの質が非常に高い相手に立ち向かった。実際、日本という相手は自分たちにとってちょっと大きすぎたというのが本当のところだと思います。それを事実として受け止めていく必要があります。では今出ている3名順番にお伺いしていきたいと思います。はじめに赤の。Good evening, Coach. I'm Tama from Score Indonesia. We see a lot of players that come and go in this national team. How about will you be adding more stuff to your assistant coaches, especially the local coaches, to your staff, to your assistant coaches stuff? And what needs to be improved for the fourth round? What do you think about it? No, I'm happy with my staff that I have at the moment, so I won't add any more people in my staff. We need to improve, perhaps,
the most, more offensively. We are lacking a little bit of power in finishing. So that I will be focusing on more. But I think that midfield and defensively we're in good shape. Although of course this result was a little bit blurry for us. But that's what we're going to work on this. And the fourth round is a new round, and then we need to be prepared as a team. まず、今のこの、アジア予選を通じていろいろな選手が入れ替わってますが、スタッフの側として例えばアシスタントコーチを追加する、特に、ローカルのインドネシアのアシスタントコーチを追加するような計画はありますか。そして今後プレーオフに向けて何を改善したらいいと思いますか。まず最初の質問についての答えですが、今のスタッフに満足してますので、特に誰かを追加するという気持ちはありません。何かを改善しなければいけないかというところは攻撃だと思います。やはりもう少しフィニッシュにパワーが必要だと思います。ただ4回戦、つまりプレーオフというのは全く新しいスタートを切ることになりますので、それに向けてフレッシュな改善をしていきたいと思います。では前日のダンス、ごめんなさい。それで守るのは良かったんですけども、今日は少し守りが曖昧でした。4回戦プレーオフはチームとしてさらに良いプレーをしたいと思います。Sean Carroll, freelance. Obviously, it was a tough result for you today. You've mentioned a few times how impressed you were by Japan. Obviously, in your playing career, you played in some fantastic teams as well yourself. What do you think are the main strengths of this Japan team? Their attacking play today. How impressed were you with that? Obviously, it's hard as the opposing coach. And you said that that was World Cup level. How well do you think this Japan team, they've obviously already long since qualified for the World Cup, how well do you think they can do it at next year's finals? Thank you. Well, if they continue like this, many countries will have difficulties with them. I think that collectively and individually they have very skillful players, a lot of movement in the team, and I think that's the big key of the Japanese team, that they have a lot of movement. They know where to move at the right moment. They have a fantastic pressing game. So they're I think collectively they know what to do. They press very good. Also in ball possession, they move the ball very quick. So that's very difficult to defend. And I think that this team is what I said, this World Cup level, and I think that a lot of countries will have a lot of difficulties to play Japan. はい。今日の試合は非常に厳しい試合だったと思います。日本のチーム、ご自身もいろいろなチームと戦ってきた経験がありますが、そういう中で日本のチームについての印象を教えてください。例えば何が強みだと思いますか。攻撃はどうでしたか。今日ワールドカップレベルのチームだったというふうにおっしゃいましたけれども、例えば日本が次のワールドカップでどこまで進めると思いますか。それから相手の監督についても何か印象はありますか。今の日本相手にはいろいろな対戦相手が非常に難しいと、つまりタフな試合になってしまうと思います。それはやはり個人としてもチームとしても非常にスキルがある。それからよく動くということです。そして動かなければいけない正しい場面で動くということ。プレスも素晴らしいです。これは本当にチームとしても個人としてもです。またここで何をしなければいけないかということをよく分かっています。プレスも素晴らしい、ポゼッションも素晴らしい、ボールはよく動く、いい位置に動かせる。ですのでワールドカップで日本と戦う相手は、どの国だったとしても厳しい戦いを強いられると思います。では最後の一問といたします。Last question, yes. Patrick Gabriel from ESPN. Firstly, congratulations on the result. I want to expand on the last question a bit. Actually, you said that obviously the dream is not over for you guys yet. You want to get to the World Cup. You want to eventually reach being Asia's best. Do you think the team that you came up against tonight was Asia's best and at a level that Asian football has never seen before? And actually, how positive was it that your players can now see the level they perhaps need to aspire towards? Thank you. Well, as I said, it's a learning moment. I think I said it before, the quality of the team is amazing. But now they see as well, they see that the level of the real, a real top team, a top country,
that they need to improve as well. So I think that's a big learning moment, although we are very disappointed about the result. You know, I don't say crazy things if everybody saw the game and they just played a very tactical and very possession game. It was for me difficult to watch, but I think for the Japanese people, a pleasure to see how a country can play like this. And unfortunately, for my team, a big defeat. We're very disappointed, but we will work very hard for the fourth round. はい、今日の、結果は非常に、厳しいものだったと思います。ただワールドカップに進出するというチャンスがまだ残ってますし、またアジアで例えば今後、国としてベストのチームになっていきたいと思う場合に、こういうアジアでも強い国と戦うということはどういうポジティブな面がありますか。答えですが、やはり学びの経験をという言葉を繰り返すことになります。本当に高いレベルの質を持った国と戦うことができて、そして、ここまで日本が、アジアの国がここまで来るということは、やはり、いい意味での驚きだと思いますし、トップレベルの国と戦うことによって、自分たちも改善することができます。日本は本当に戦術的にも素晴らしかったです。今日の試合は自分にとっては見ていて辛い試合でした。それでも、日本と同じように、あまり大きなことは言いたく